Nuummi Illorsuaq timersortarfimmi Inussivimminngaanniit ullumikkut KNR2-kkut aallakaatitseqqissalluta piareeqqavugut. Ullumikkut unamminissat siulliit tassa nalunaaqutaqarninnat tallimanut tassuugunnguaq aallartissapput unammineq pikkunarluinnarsinnaasoq tassalu Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq taavalu B-67 Nuumminngaanneersoq unamminerat. Tassa ulluni makkunani ippassaq aallartittumik Supercupimi taallugu nunatsinni pissartanngorniunnermi pitsaanermi angusaqartut sisamat taakkua unammersuarnerat Supercupimi taallugu unammiuaartinneqarput sapaatiuppat tungaanut ingerlasumik. Ippassaq unamminerit siulliit eqqarsaatigalugit tassa siulliullutik unammipput imaluunniit, ja, Nagdlunguaq IT-79-imut unammigamik, tassani Nagdlunguakkut ajugaallualaarput tassa arfineq-marloraarlutik ajugaagamik illuatungaani IT-79 marloraarlutik ajorsartut. Taavalu tulliullutik ippassaq unamminikuupput, unamminerit taakku ippassaq pisut eqqarsaatigigutsigit B-67 aammalu T-41 Aasianninngaanneersoq. Tassa kisianni ajoraluartumik T-41 parsartui sa ilai tikinnginnamik, tassa silami peqquteqartumik. Taamaalillutik maaneereersut T-41 parsartorisassai sassarnikuupput aammalu taanna piumasarisimavaat unammineq naammasserusullugu aammalumi taamaaliorput. Kisianni tassa inuit imaluunniit arsartut arfineq-marluinnaat sassartinneqarput. Tassa paarlatsissamaatik marluinnaat pigalugit unammineq ingerlappaat. Muminnermi 2-0-imik kinguaqqareerlutik T-41-kkut B-67-ikkut marloraarlutik siuaqqasut. Unammineq naammassimmat B-67 qulingiluaarluni ajugaavoq, T-41 ataaseraartoq. Maannakkut unammisussat tassa ippassaq ajugaanikuinnarsuit unammisussaassapput, aajukulu aajuna Nagdlunguup anføreria sassartinneqarsimasoq takusinnaavarput assimi uani. Aammalu B-67-ip anføreria Patrick Frederiksen. Nagdlunguup anføreria Lars Erik Reimer. Uanilu unamminermi aqutsisuusussat tassaapput Paul Olsen siullertut, taavalu Aka Henriksen, taavalu pingajuattut Frankie Jeremiassen, arsaaffiup silataatungaani nakkutilliisussaassalluni. Tassa nalunaaqutaq tallimanut uku unammisut ingerlasussaapput, aallartittussaassapput, taavalu unamminerup aappaa nalunaaqutaq arfineq-marlunut IT-79-ikkut T-41 unamminerat aallartittussaassalluni. Tassa tusatsiakkat naapertorlugit T-41-p arsartussaasa ilai tassa inuit sisamat missaanniit immaqa iluatsillugu Nuummukarnissartik iluatsissimarpasippaat, neriuppunga, neriuppugullu soorunami taakkua apuussimassasut. Taamaalillutik T-41 paarlatsissamaatai IT-79-imut unamminissami aamma pingaaruteqaqisumi pissanganaqisumilu imaat amigaataasut isersimasinnaassammata. Aajuku Nagdlunguakkut B-67-illu unamminerat aallartilluinnalerpoq, tassa ukoqqissaat upernaaq unammersuarnermi nunatsinni pissartanngorniunnermi finalemi unamminikuupput, tassanilu pissanganaqisumi aamma naligiiffioqisumi unammineq naammassimmat B-67 pissartanngornikuulluni. Kisianni tassa nalinginnaasumik unamminerni immaqa finalini tassa naapikulaartuusarput taakkua klubbit marluk, taamaattumik aamma qularnanngilaq massakkut sukataarfiulluariaannaasoq una unammineq. Tassami tamarmik ajorsaannarusuttuunngimmata ukulu pitsaasunik arsartoqarlutik tamarmik. B-67-ip anføreria Patrick Frederiksen piareereerpoq arsamik aallartitsissalluni isersimaqqaartut eqqarsaatigigaanni aajuna Carsten Møller Andersen, Søren Kreutzmann aammalu Philip Holmene isersimaqataareerput målimiittoralugu Aqqalooq. Aqqalooq målimiittoralugu massakkut B-67-ikkut tassa periarfissarsiorlutik aallartipput, unammineq sukkasuumik ingerlanneqarpoq. Tunioraannerit sukkasuumik ingerlapput aammalu Nagdlunguakkut sassasillutik aallartipput. Arsamik tunioraanniarneq ajornartorsiortinniarsaralugu. Taakku. Nagdlunguakkut Niklas Johansen ilummut isimmitsissalluni piareerpoq. Nagdlunguakkut periarfissarsiortut Niklasi appakaateriataarpoq Philip Holmenimilli sisulluni akornuserneqarluni arsaq B-67-ikkunni anisinneqartoq. Niklas Johansenip ilummut isimmissallugu. B-67. Søren. Søren Kreutzmann periarfissaqangajalluinnaraluarpoq isertitsinissaminut kisiannili Nagdlunguakkut utipallannerini akornuserneqarluni. Tassa aamma oqaatigisinnaavarput Nagdlunguup målimiittua nalinginnaasumik immaqa B-67-ikkunni arsartartuusimasoq Henning Vind qularnanngitsumik isumaqaqataasorujussuussaaq klubbiannut, tassami Henning nalunngilarput aamma nunanut allanut unammisartunut akuusartoq. Taamaammat qularnanngivissumik taanna sunniuteqartussaavoq Nagdlunguakkunnut. Nagdlunguakkut aqqaninngaanniit periarfissarsiorniartut B-67-ikkunni akornusersorneqarlutik arsaarneqangajalluinnaraluartut. Arsaq ajuuffiup eqqaani peerneqarpoq avammut anisinneqarluni Nagdlunguakkunniit B-67-ikkullu ilummut isimmitsissallutik. Philip Holmene piareerpoq. Tassa nateq aallarterneqaqqaalaarallassaaq aamma arsaattut ukua kissasserluareerlutik aalangaatsiareerlutik aallartittaramik ingerlaannarlu tassa aamma nateq uppiffigineqaraangat masalersinnaasarluni aammalu quaaffigalugu. Patrick Frederiksen periarfissamik annertuumik målilli napasua eqqorlugu anisoq. Henning Vindip siumuorissalluni. Siumut sakkortuumik Niklas Johansenip niaqquminik målit toraaraluarpaami qulaatilaaginnarlugit. B-67-ikkut målimiittuata siumut imaluunniit tunniutereeraa. B-67 periarfissarsiorniarluni. Tunniuteriaraa Nagdlunguup arsartuisa ilaanni attorneqareerluni anisoq maanna ilummut isimminneqareerpoq B-67-ikkut periarfissarsiorniartut arsaarneqangajalluinnarluni aammalumi. Aap. Pisinneqarluni Nagdlunguup arsartuisa ilaat. Nagdlunguup arsartui massakkut kæde aappaat tassa isertinneqarput. Tassa frisparkernerit siulleq Nagdlunguup iserteriaraluarpaa, tassa Lars-Erik Reimerip sakkortuumik iserteriaraa Aqqalooq. Aqqalooqqamut paatsuunganartuungajakkaluarpoq Aqqalooq Møller tassa B-67 målmandiat. B-67-ikkut periarfissarsiorput massakkut aajuna sinaatungaatigut tuneriarpatassinneqaraluarpoq Nicky Petersenip kisianni arsaanngumernagu arsaq anisoq. Ilummut miloriunneqassaaq Henning Vind siumut sakkortuumik Karl Mathiussen. Akornuserneqarlunilu Carsten Møller Andersenimit. Aqqaluoqqap. Siumut qutsiakkut. Patrickip niaqquminik angumerigaluarpaa kisiannili målit qulaallugit. Tassa massakkut aamma B-67-ikkut kædet aappaa isertinneqarpoq. Tassa ullumikkut uanga kisimiillunga maani issianiartussaassaanga. Taava Noah Mølgaard ullumikkut peqataasinnaannginnami. Kisianni tassa ulluni tullerni tulliuttuni immaqa tassa unammineq kingulleq peqataaffigeqilertussaassavaa. Noah, neriuppunga oqaloqatissaaneqariaannaagami kisianni tassa immaqa eqqarsaatikkut oqaluutillattaassavara. Aamma nalunngilara immaqa saninni ikiorujoraanga. Alumi. Nallunngakkut periarfissarsiorput. Kaali Fleischer utimut. Kaali Lund Mathiussen periarfissarsiorniartoq. Assi ikila. Abelsenimit akornuserneqarami Lars-Erik, imaluunniit Reimer sakkortoorsuarmik isertitseriartoq måli qulaallugit. Anisoq B-67-ikkut målimiittuata. Aqqaluoqqap maannakkut siumut. Nick Reimer siumut sakkortuumik tunniussinera iluatsinneqangajalluinnaraluarpoq. Maannalu Nallunnguakkut tassa periarfissarsiorput, Kaali Lund Mathiussen. Suli periarfissarsiorniartoq. Ari Hermann nappakaatingajalluinnaraluartoq, Kaali Fleischerimik akornuserneqarpoq. B-67-ikkut. Ilummut isimmitsereersut. Aqqaluoqqap siuarluni isertitseriaraluarpoq, målilli uniulaannguaannarlugit attorneqarsimanngimmat. Nallunnguup målimiittuata Henning Vindip maannakkut siumut. Patrick Jensen. Periarfissarsiorniartoq, arsaariataarneqarpoq maanna Nallunnguakkut arsaq tigoqqereeraat. Lars-Erik periarfissarsiorniartoq, marluliaqataata assersorluataarpaa akunnattoorluni arsaq anisiinnareeraa. Maannakkut B-67-ikkut Nick Reimertaata arsaq. Ari Hermannimut. Nick Reimer. Patrickilli niaqquminik assitsiaraluarpaa kisiannili tassa B-67-ikkut suli arsaq tigummineqarpoq. Periarfissaq. Periarfissarsiorniartoq. Max Villemonsenimit arsaq anisinneqarpoq. B-67-ikkut ilummut isimmitsissallutik. Nick Reimer taaka piareersimavoq. Aqqaluaraq. Siuarluni aamma amerlanerusuussiillutik. Amerlanerusiilluni taaka periarfissarsiorpoq aammalumi iserteriakkani kisiannili iluatsinnagu. Målit uniorlugit. Siumut sakkortuumik Nallunnguakkut. Målimiittuata tunniuteriagaa B-67-ikkut maannakkut tigoriataarneqarpoq. Ari Hermann. Periarfissarsiorniartoq arsarli sapangillugu anisiinnarlugu taassani. Tassa B-67-ikkut naammagittaallioragaluarput frisparkimik qinnuteqaraluarpoq tassami sakanneqarnera uani frisparkinngungajaassinnaagaluarami. Nallunnguaq periarfissarsiorniartoq tuneriataarneqangajakkaluarpoq illuatungaaniittoq Patrick Jensen. Niels Patrick Jensen. B-67-ikkullu massakkut periarfissarsiorput. Nick Reimer. Utimut. Aqatungaan periarfissarsiorniartut Nallunnguup sassasikannerluni assersuivoq. Qeqqa tikingajallugu periarfissarsiortoq. Pulammakaatigaluinnaraluarpoq, målimiittumiilli assersorneqarluarnermigut. Victor Felberg isertitsinngitsoorpoq. Periarfissarujussuugaluaq. Maannakkut Nagdlunguakkut periarfissarsiorput. Siumut sakkortuumik. Lars Eriup qeqqanooraa, Kaali Fleischerip angumeringajalluinnaraluarpaa. Nagdlunguakkut periarfissarsiorput. Arsaarneqarlutilli. Sukkasuumik saassussiniartillutik B-67-ikkut arsaq paatsooqatigiinnermikkut qassip arsaq unitsinngitsooramiuk. Niklas Johansen. Sakkortoorsuarmik iserteriagaa Victor Felbergip sisoorluni asserlugu anisereeraa. Nagdlunguakkut Kaali Fleischertaa taaka piareerpoq qeqqanoorissalluni. Sakkortuneqqatungaatigut Kaali Fleischer iserteriagaa. Qaloqqap ajornartorsiutiginigu tigoreeraa siumut. Tassa Nagdlunguakkut sassatillutik massakkut assersuiniarsaripput. Inussivillu aamma innutipallassimasorujussuaq malunnarpoq, aamma una unammineq qularnanngitsumik aliikkusersorneqarfiungaatsiartussaassasoq. Unammisartut nunatsinni arsallaqqinnerpaat marluk holdit massakkut unammineranni. Aamma illersuisut nippaasimalaalereerput. B-67 periarfissarsiorniartoq arsaarneqarpoq. Nagdlunguaminngaanniit ungasianiillu iserteriagaq målmandi sassarteqqanerani iluatsinneqangajalluinnaraluarpoq, maannakkut B-67-ikkut sinaatungaatigut periarfissarsiorniartoq. Nick Reimer akornuserluarneqarpoq. Aap, tassa una Rasikila Abelsenip sakkortusaarnera Lars-Erik Reimerip iluaalliutigigamiuk qisuariarfigalugulu, taamaammat ukuani arsartut marluk oqaatsitigut mianersoqqulaarlugit taamatut qaaqqulaarpai Paul Olsenimit. Tassa maannamut frisparkit piliarineqartut marluupput, tassa B-67-imiit piliarineqarlutik. Nagdlunguaq periarfissarsiortoq. Sassasilluni assersorneqarluarpoq. Patrick O. Frederiksenip Lars Erik Reimer periarfissarsiorniartoq assersoramiuk. Lars Erikillu arsaq avammut anisiinnareeraa massakkut B-67-ikkut. Arsaq kaavisilaarlugu. Nick Petersen periarfissarsiorniartoq, Karl Lund Mathiussen periarfissaqarpoq iserteriasallugu, kisiannili tassa asserluarneqarluni. Aqqalooq Eivind Møller Lundiminngaanniit. Kisianni tamanna soorunami arsaarneqarneq iluaagerpasingaatsiarpaa B-67-ip arsaapiloorneqarnera. Teqeqquaninngaanniit periarneqartoq. B-67 arsartuisa ilaat, imaluunniit Nagdlunguup arsartuisa ilaat eqqoriarlugu anisinneqarmat. Søren Kreutzmann siumut Patrick O. Frederiksenimut. Arsaarneqarlutilli Karl Lund Mathiussen uppisinneqartoq. Frisparkitut taanna nalunaarneqarpoq. Pisut siulleq Patrick O. Frederiksenip apeqqutigigaluarpaa taanna frisparkiusannginnersoq. Kisianni tassa Kaalip uppisinneqarnera peqqarniilaarami aamma. Ungasianinngaanniit isimmitsissalluni. Ja, imaluunniit Atti. Sakkortuumik iserteriaraa målit qulaallugit. Atti Frederiksen isertitseriaraluarpoq Nagdlunguup normuneertaat. Aqqalooq Eivind Møller Lund. Siumut miloriussivoq. Niklas T. Johansenimilli. Arsaq niaqqumik alisinneqareersoq. B-67-ikkut ilummut isimmitsereerput. Carsten Møller Andersen. Kampens. Tassa Kampens spillerinngortoq. Pingasunik isertitaqarluni. Carsten Møller Andersen. Patrick U. Frederiksenimut taannali. Nallunnguup målimiittuata ajornartorsiutiginagu. Tigoreeraa Kaali Fleischer massakkut sinaatigut periarfissarsiorniartoq. Arsaq arsamminik Carstenimit attorneqarpoq. Tassalu frisparkitut nalunerneqartoq taanna siggaatigaat. Taannalu taassumalu frisparkitut nalunerneqarnera tassa aamma B-67-iminngaanniit naammagittaalliutigineqangaatsiarpoq uani. Sunarpiaq pisimanerlugu. Atti Frederiksen, naqqatungaatigut, Patrickili eqquinnarlugu. Utersaartoq arsaq. Siumut, sakkortuumik isimminneqareersoq, B-67 periarfissarsiornermini, arsaq iluatsinngitsoolaarlugu anisereeraa. Nallunnguaq, N-48, nummer 12, Niels Patrick Jensen. Piareersimavoq isimmitsissalluni. Niklas T. Johansen, periarfissarsiortoq, siumut. Aammalu Nallunnguup målimiittua siuartinneqarsimasoq uteqqereerpoq. Siumooriarneqartoq, arpatasseriarneqaraluarpoq Mads Poulsen. Kisiannili arsaq sakkortunaarlugu anisinneqareersoq. Aqqalooq Eivind Møller Lund. Siumut nalutsereerpoq. Nicky Petersen. Carsten Møller Andersen. Siumut. Asserneqarlutilli. Nallunnguup arsartuisa ilaannut. Arsaq utersaartoq. Suli B-67-ikkut arsamik ingerlatsiniarsaripput akornuserneqarlutilli. Tassa Mads Poulsenip sakkortuuliortutut nalunerneqarpoq. B-67 frisparkertinneqarluni. Tassa maannamut frispark tallimassaat. B-67-ip sisamat piliareerpai. Ataaserlu Nallunnguup piliaralugu tassa minutsit aqqanillit sinnerlugit amigaataasut tassa frisparkit arfinillit piliarineqassappata. Nallunnguakkut imaat lang straffemik taasagaanni ungasiani isertitseriartussaassapput. Suminngaanniilluunniit tassa taanna piliarineqaraluarpat straffemik kiineqartussaassaaq. Niels Patrick Jensen periarfissarsiortoq. Niarluni, ai. Arsaq tutisooramiuk. Iluaalliorluni. Annitsiartoq. Aajuna. Isikkamikut annitsiarami. Neriuppunga ajornerussanngitsoq. Minutsit qulingiluat ingerlariikatapput. Aqqalooq Eivind Møller Lund isertitseriaraluarpoq. Kisiannili Nallunnguup anføreriat Lars Erik Reimer eqqoriarlugu arsaq anisoq. B-67 arsaaffiup teqeqquaniit taaka isimmitsissalluni piareereerpoq. Qeqqanoorneqartoq Niklas T. Johansenimit siulliuffigineqarpoq anisinneqarlunili. B-67 Ari Hermann ilummut isimmitsivoq Aqqalooq Eivind Møller Lund siuartersimasoq. Utimut Ari Hermannimut, Arip iserteriarsinnaalluarpaa tassanngaanniit kisianni eqqissisarneqarluni. Arsaqatiminik. Nikkip. Isertittarimmi. Arsaq isertinneqarpoq Aqqalooqqap sakkortuumik målip tungaanut isimmitaa. Victor Philbertiminngaanniit isertinneqarpoq minutsit qulingiluat missaat ingerlareersut. Taamaalilluni B-67 ataaseraartillugu Pissanganassaaq qanoq Nagdlunguakkut akiseriassanersut. Tassa qularnanngitsumik aamma sukaallartussaassapput uani unamminermi. Periarfissarsiornertik sukkatsillugu sakkortuumik Lars-Erik Reimer isertitseriaraluarpoq. Assersuisulli eqquinnavillugit massakkut Henning Vind siumut isimmeriagaa asserneqarpoq. Henning suli periarfissarsiorniartoq. Paatsooqatigiilaarlutik. Tunniuteriagaa inuttaqannginnami. B-67-ikkut massakkut Nick Reimertaat. Periarfissarsiorpoq. Målmandiminnut Aqqaluaqqamut siumut. Tuneriarneqartoq. Lars-Erik Reimerimik assersorneqarpoq. Karl Møller. Karl Lund Mathiussen. Lars-Erik Reimerik qeqqanooriagaa B-67-imi asserneqarami. Arsarli anisoq. Saaffiup teqeqquaninngaanniit Nagdlunguaq. Lars-Erik Reimer. Kaali Fleischerimut utimut. Målimiittuminnut, målimiittuatali kisianni tassa tunniuteriakkani iluatsinnagu anisereeraa. Taakku B-67 Nick Reimertaata Victor Feltbjerg tunereerpaa. Tassa uani Nagdlunguakkut kinguartilaaginnartussaapput målimiittuusup sassarternerani, tassa amerlaninngorlutik uani B-67-ikkut saassussiniartutut immata, taamaammat tunuartiinnartussaassapput taamaaliorpullumi. Massakkut Angutimmarik Kreutzmann aamma isertinneqarsimavoq. Aqqalooqaq uteqqiinnarpoq. Taamaalillutik Nagdlunguakkut sukkasuumik tikissinertik iluatsingajavikkaluarpaat, kisiannili arsaq anisillugu. Ari Hermann ilummut isimmitereerpoq. Aqqalooq Arvin Møller Lund. Nickimut, Nick Reimerip. Ari Hermann. Ari Hermann periarfissarsiorniartoq. Nagdlunguup arsartuisa ilaanni. Kaali Fleischerimit arsaq anisinneqartoq. B-67-ip ilummut isimmissallugu piareerpoq Ari Hermann. Utimut sakkortuumik Aqqalooqqamut. Aqqalooqqap isimmitaa. Henning Vindip ingerlaannaq tiguniariutaa iserteriaraluarpaa målilli uniorlugit tassa. Aqqalooqqap siuaqqanerani Henning Vindip taanna atorluarlugu iserteriaraluarpaa kisiannili målit uniusungarlugit. B-67-ikkunni arsaq anisinneqartoq maannakkut. Nagdlunguup målimiittuata Henning Vindip siumuassallugu piareersarpoq. Qutsiakkut tunniuteriagaa ajattarneqarami uani Kaali Lund Mathiussen. Frisparkitut nallerneqarpoq. Aamma taanna B-67-ikkunni tassa apeqquserneqarpoq. Qanoq isilluni frisparkiusinnaanersoq. Kisianni tassa dommeri aalajangiussani aalajangiussimavaa. Aammalu uani tassa sakkortoorsuarmik iserteriarneqartoq. Aqqalooqqamut ajornartorsiutaanngilaq. Niklas T. Johansenip kusanavissumik iserteriagaa Aqqalooqqap. Annaap arsaq annaallugu utersaartoq Nagdlunguakkunni anisinneqareersoq. Tuneriataarneqarpoq. Patrick Jensen periarfissaqangajakkaluarpoq isertitsinissaminnut kisiannili Philip Holmenimit assersorneqarluni arsaq anisinneqareersoq. Nagdlunguakkut suli periarfissarsiorput. Sassarterfigineqarlutilli B-67-ikkunniit sakkortuumik Niklas Sip Kaali Lund Mathiussen tuniutigigaluarpaa. Arsarli anisiinnarlugu. Aqqaluaq Arvid Møller Lund. Siumoorussalluni piareerpoq. Arsaarneqarlutilli Nagdlunguakkunni massakkut Nagdlunguakkut periarfissaqarput. Aamma taanna frisparkiungajassimasinnaagaluartoq Kalle Mathiussen. Periarfissarsiornermini akunnattoorluni. Pangallannermigut arsaq annaagamiuk. B-67-ip ilummut isummagiirigaa. Minutsit arfineq-marluk tassa sekundillu 35 amigaataasut B-67. Unamminerup immikkoortuata siulliup ingerlanerani ataaseraarluni siuaqqavoq. Minutsit qulingiluat ingerlareerneranni Victor Felberg tassa Aqqalooqqamit tunilluataarneqaraluni måli saavanni isertitseriataarami. B-67 målimiit ataatsimut siuartillugu massakkut Nagdlunguakkut sukkasuumik saassussinissamut periarfissaqaraluarpoq, sulimi aamma arsaq paarivaat kisiannili Carsten Møller Andersen sisoorluataarnermigut Max Filemonsen akornuseramiuk. Taamaalilluni arsaq anisikkaa massakkut Maxi aamma periarfissaqanngilluinnaraluarpoq Nagdlunguakkut isertingajarigaat. Aqqalooqqap ajornartorsiutiginagu siumooreerpaa. Carsten Møller Andersen periarfissarsiornersoq. Niklas T. Johansen isertitsingajalluinnaraluarpoq, soorunami aamma tamanna uggoqarpaseqaa. Tassa Nagdlunguakkut aamma qaninnguullattaartorujussuupput B-67 målianut. Taamaammat suli unammineq pissanganassaqaaq aamma immikkoortoq siulleq suli naammassinngilaq, tassami minutsit arfinillit sekundillu 35 missaat amigaataapput unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut. B-67-ikkut sassasissumik assersorneqaraluarlutik. Hermann periarfissaqangajappoq kisiannili taanna Henrik Vindimut ajornartorsiutaanani siumuupallanneqaraluartoq, tassa siumut aallarsarniarluni eqqarsannguatsiarunaraluarami uani arsaq tigugamiuk. Kisiannili Nagdlunguarmiunit arsaq anisinneqarluni Victor Felberg taaka ilummut isimmitsereerpoq. Aqqaluaq Arvid Møller Lund. Sinaatungaanut sinarparluaqquai ilini. Victorit Nick Reimerimut. Nick Reimer Victor Felbergimut uterteqqillugu. Victor Felberg akornuserneqarami kisiannili arsaq anisimasoq Paul Olsen ussersorpoq. Tassa arsaarneqariataarneq una akisunaarsinnaavaat, Nagdlunguup qeqqanuugaa. Victor Felbergip iluatsingajalluinnaraluarpaa kisiannili tassa Nagdlunguakkummiunit arsaq attorneqarami. Qeqqanoorneqartoq paatsooqatigiinnikkut Ari Hermannip angumerinngilaareeraa arsaq anisinneqarpoq Nagdlunguakkunni suli massakkut arsaq paarineqarluni. Niklas Thorstrup Johansen periarfissarsiortoq sakkortuumik iserteriaraa Aqqalooqqap qatigoortoq uppiffigalugu sukkasuumik. Annaappaa, annaatereeraa, anisereeraalu. Maannakkut Peter Leibhardt isertinneqarsimavoq. Kaali Fleischer sakkortuumik isertitseriartoq. B-67 arsartuisa ila eqqoriarlugu arsaannisoq. Lars Erik Reimer ilummut imaluunniit teqeqquaninngaanniit qeqqanoorissalluni. Kaali Fleischerip sakkortoorsuarmik iserteriaraa. Aqqalooqqap ajornartorsiutiginagu. Aap, tassa arsaq isimminneqartoq. Arsaaffiup teqeqquaninngaanniit isimminneqartoq. Arsaq silataaniissimammat maannakkut. Dommeri aalajangerpoq målkastiussasoq, B-67-ikkullu målkastertinneqartut Nick Reimer. Siumut sakkortuumik qutsiakkut kisiannili angajuminit Lars Erik Reimerimik asserneqarluni. Minutsit tallimat sekundillu 23 amigaataapput unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut, tassa B-67-ip Nagdlunguullu unamminerat ullumikkut. Malinnaaffigivarput. Tassalu aamma arfineq-marlunut unammineq aamma pissanganarluinnarsinnaasoq tassa. T-41 aammalu IT-79 unamminerat pisussaassaaq. Taamaammat aliikkusersorneqarluartussaassaaq massakkut tassa B-67-ikkut sukkasuumik saassusserilaarneq illuatungaaniilli aamma sukkasuumik Nagdlunguakkut Kaali Fleischertaat isertitseriaraluartoq Victor Philbertimit sisoorfigalugu asserneqareersoq målmandimillu tiguneqareersoq siumut miloriunneqareerpoq. Illuatungaanilu aamma Henning Vind Nagdlunguup målimiittuata arsaq naqqatungaatigut Lars-Erik Reimerimut tunniuteriagaa asserneqarluni anisinneqarpoq. Lars-Erik Reimer ilummut isimmitsissalluni taaka piareeqqavoq. Nagdlunguakkunni suli arsaq tigummineqarpoq tassa ukua qernertunik kiatillit Nagdlunguakkuupput ukulu qaqortunik kiatillit B-67-iullutik. Arsarneq tamaat isigalugu tassa arsap tigumminera naligiiffiusorujussuuvoq. Tamarmik assigiipajaartumik immaqa nalilersorneqarsimasuuppata assigiipajaartumik arsaq tigummigisimagaat immaqa allaqqapajaarsinnaaluarpoq uanga eqqoriaasinnaanera malillugu tassami. B-67-ip isertitsereernerata kingorna aamma Nagdlunguakkunni arsaq tigumminerulaanerneqarnikuuvoq kisianni tassa sukkasuumik saassusseriataartarnerit ulorianartut pisaqattaarput aammalu arsartut uku unammisut tamarmik ulorianavissunik imaluunniit periarfissanik annertuunik peqallattaarnikuullutik. Kalvin Mathiussen, Lars-Erik Reimer tuneriataarneqarpoq, Aqqalooq Aavimulluunniilli asserluavillugu kusanavissumik. Niklas Taastrup Johansen ungasianiit isertitseriaraluarpoq målilli sannerutaat eqqoriarlugu arsaq anisoq. B-67-imit ilummut isimminneqassaaq Søren Kreutzmann. Ilummut isimmitsissalluni Carsten Møller Andersen. Periarfissarsiortut B-67-ikkut suli arsaq tigummivaat sassarterneqarfigineqarlutilli. Søren Kreutzmann, qeqqatungaanut. Aappaanut saariataariarluni arsaq iserteriagaa saamimminik. Attorneqanngitsutut nalilerlugu. Nagdlunguakkut målkastertinneqarmata naammagittaalliortoqalaraluarpoq aammalumi. B-67-ip sungiusaasua taava aappaa Nick Reimer mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa oqaatsitigut sakkortuumik tassa assut pisoqallattaarpoq pingaartumik dommerit naliliinerat B-67-ikkunnit iluaalliutigineqallattaarluni. Sakkortoorsuarmi iserteriarneqartoq assersorneqarpoq B-67-imit. Arsaq suli Nagdlunguup ingerlakkaluarpaa kisianni aamma Søren Kreutzmannip niaqquminik siumooriagaa anisiinnarneqarluni. Taamaalilluni Nagdlunguakkut Niels Patrick Jensen taaka ilummut isimmitsissalluni. Målimiittuminnut Henning Vind siumut sakkortuumik målip tungaanut isimmitaa Aqqalooqqap tigoritaarlugu maannakkut iserteriaraluarpaa målilli aamma qulaallugit. Målkast Nagdlunguamut. Tassa målimiittuusut marluk måleriallaqqissuinnarsuugamik. Akioriinnera taamaalillugu takutsiarparput. Maannakkut Philip Holmene, B-67-iminngaanneersoq. Siumut periarfissarsiornertarpoq Max Filemonsenimit assersorneqarpoq. B-67-ikkullu Søren Kreutzmannertaat massakkut ilummut isimmitsissalluni piareerpoq. Carsten Møller Andersen. Uterteqqillugu Søren Kreutzmannimut. Max Filemonsenimit assersorneqarpoq. Aammalu Maxip arsaq anisikkamiuk. Angumeritsiarlugu. Massakkut B-67-imiit ilummut isimminneqarpoq. Minutsit pingasuinnaapput unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut. Søren Kreutzmann sakkortuumik isertitseriaraluarpoq målilli qulaallugit. Henning Wind taaka Nagdlunguup målimiittua siumut sakkortuumik. Nagdlunguarmiut periarfissarsiorniartut B-67-imit assersorneqaleraluarput. Arsarli Nagdlunguakkunni tigoqqinneqareerluni. Kaali Fleischer. Siumut tunniuteriagaa. Iluatsingajanneqangajavikkaluarpoq. Tassa Mads Poulsenimit. Niaqquminik angumeringajalluinnaraluarpaa. Nicky Petersen periarfissarsiorniartoq Kaali Fleischerimit assersorneqarpoq arsarlu Nagdlunguakkunni kingulliulluni attorneqarsimammat. B-67 Nicky Petersenertaat ilummut isimmitsissalluni piareerpoq. Carsten Møller Andersen siumut sakkortuumik tunniuteriagaa Niklas Torstrup Johansenimit siumut isimminneqarpoq. Nagdlunguakkunnillu tigoqqinneqaraluarpaat sooqatigiillutik Kaali Fleischerip niaqummitaa inuttaqanngitsoorami. Arsarlu anisoq ilummut isimminneqareersoq massakkut Nagdlunguakkut periarfissamik annertuumik periarfissarsinertinneqangajakkaluarput sulili arsaq tigummivaat Kaali Fleischer iserteriarsinnaavaa kisiannili Søren Kreutzmannimit asserneqarluni arsaq anisinneqareersoq. Nagdlunguaq arsaaffiup teqeqquaninngaanniit isimmitsissalluni arsaq aaneqalaarallassaaq. Taaka Kaali Fleischer, Nagdlunguup nummer 7-ertaa, piareerpoq isimmitsissalluni. Lars Erik Reimer, qeqqanooriagaa, sassarterfigineqanngitsoorami. Victor Feldberg, taanna B-67-ikkunniit. Ilummut isimmitsereerpoq Nick Reimer. Kaali Lund Mathiussenimit sassarterfigineqarluni, Aqqalooqqap siumuugaa, massakkut Nagdlunguup. Sakkortuumik iserteriarneqartoq anførerianinngaanniit. Lars Erik Reimerimit. Nukaata Nick Reimerip asserluataarpaa. Tunniuteriarneqartoq sakkortuumik. Kaali Lund Mathiussenimit angumerineqanngitsoorami. Victor Feldberg B-67-imiit ilummut isimmitsissalluni piareerpoq. Minutsit marluuinnaapput unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut B-67 maannamut ataasereerluni siuaqqavoq. Tassa maannamut B-67-ikkut mianersorluinnartussaassapput tassa tassami frisparkilioqqissappata tassani Nagdlunguaq langstraffemik taasagaanni tassa ungasiani isertitseriarnissami periarfissaqalernikuugami. Taamaammat taamatut kukkuluttornaveersaarluni arsarneq aamma sunniuteqarsinnaavoq soorunami arsartunut ukununnga. B-67, Ari Hermann periarfissarsiorniartoq assersorneqarpoq Kaali Lund Mathiussenimit. Saneqqunneqatsiarporli Kaalilli aamma tassa uteriitsuugami sakkortuumik uani. Nagdlunguup arsartuisa ilaanni Peter Leibartimit iserteriarneqaraluarpoq. Tassa unammisut ilungersortorujussuupput aajuna Peter Leibartip iserteriagaa Aqqalooqqap asserluataaramiuk sakkortuumik iserteriarneqartoq. Periarfissarujussuaq. Sulili Nagdlunguakkut periarfissarsiorput sassarterfigineqarlutik B-67-ikkunninngaanniit utimut Henning Wind. Lars Erik Reimer siumut. Niklas Torstrup Johansen periarfissarsiorniartoq. Patrick Utager Frederiksenip assersorpaa Kaali Lund Mathiussen periarfissaqangaluarpoq arsaq kimmimmiallallugu tammisillugu qaangiinissaminut. Aqqalooqqalli siulliuffigalugu arsaq. Massakkut Nick Reimer periarfissarsiorpoq. Victor Feldberg periarfissarsiorniartoq aamma assersorneqarluarpoq aajuna Kaali Lund Mathiussen. Kusanavissumik qaangeeriaraluarnera tassa iluatsingajavikkaluarpoq uani attoqillanneqarami. Aqqalooq Eivind Møller Lund. Taamaalilluni frispark B-67-imut. Aammalu tassa mianersoqqussummik Kaali Lund Mathiussen tunineqarpoq. Tamarujorujussuaq attorunanngikkaluarpaa kisianni tassa Aqqalooqqap taamatut sisoorfigineqarnini atuarluaramiuk aammalu. Taamaammat pilaariinnaalluni aajuna Lars-Erik Reimer sakkortuumik isertitseriartoq. B-67-ip assersuisuisa ilaat eqqoriarlugu tassa Ras Akila Abelsenip sisoorluataarnermigut Lars-Erik Reimer asseramiuk arsaq anisinneqareersoq qeqqatungaanut Niklas Johansen periarfissinneqangajalluinnaraluarpoq. Isertitsinissaminut tassa arsap qangataneraniluunniit tassa angumeringajikkaluarpaa sukkassutsini atorlugu. Maannakkut Nagdlunguakkut ilummut isimmitsereerput. Nick Reimer. Imaluunniit Lars-Erik Reimer. Tassalu unamminerup immikkoortua siulleq naammassivoq. B-67 ataasereerluni siuaqqavoq. Nagdlunguaq suli isertitaqanngitsoq. Målinulli qaningooqisoq tassa. B-67 ataasereertillugu minutsit qulingiluat sinnilaarlugit ingerlareersut. Victor Filbert, Aqqalooq Eivind Møller Lundimit kusanavissumik måli saavaniittut tunineqarpoq taamaalillunilu B-67 ataasereertillugu siuartinneqarluni. B-67-ikkut dommerinut assut sorsunnerusut malunnarpoq dommeri aalajangigaat iluaalliutigillattaaramikkit taavalu uani periarfissaqartinneqartarput aamma oqaloqatigiilaarnissaminnut taamaammat naammagittaalliutaat immaqa paaseqatigiinnikkut qaangerneqarsinnaanissaat neriuutigaarput aamma. Kisianni minutsit qulingiluangalaat qaangiuppata unamminerup immikkoortuata aappaat aallarteriarpat maanngaanniit uteqqissaagut.